Sarajevo, 1984. Grad je zatrpan najvećim snijegom ikada. Dok se mali zeleni Fićo Munja budi u svojoj garaži na Baščaršiji, na radiju se čuje hitna vijest. Pažnja! Maskota Vučko je zaglavljen u Mečavi na planini. Ako ne stigne na stadion, olimpijada se otkazuje. Veliki jaki džipovi su pokušali krenuti u spašavanje, ali su bili preširoki za uske sarajevske mahale. Kamioni su bili preteški i samo su tonuli u duboki snijeg. Svi su mislili da je kraj. Tada se začulo hrabro. Rm, puc. Bio je to Fićo. Ja sam malen, ali sam brz, rekao je. Dok su mu se veliki auti smijali, Fićo je jurnuo. Njegove male gume su savršeno grickale snijeg dok se provlačio kroz najuže sokake. Stigao je do Vučka, ali postojao je problem. Vučko je bio ogroman. Uz puno guranja i smijeha nekako su se spakovali. Vučkova glava je virila kroz krov, a skije kroz prozore. Izgledali su kao najsmješniji poklon paket. Morali su žuriti. Fićo je jurio niz planinu brže od olimpijskog boba. Fiju! Klizali su se kroz krivine, preskakali nanose snijega. Stadion Koševo je bio na vidiku, a ceremonija samo što nije počela. U posljednjoj sekundi, uz prasak vatrometa, Fićo je uletio na stadion. Vučko je iskočio i mahnuo publici. Cijeli svijet je aplaudirao malom heroju. Fićo Munja je dokazao: nije važno koliko si velik, važno je koliko si hrabar.